Wige guharura imisi yawe. Ujifunze kuhesabu siku zangu. Nanje nige guharura imisi yangu. Hata mimi nijifunze kuhesabu siku zangu. Kugira ngo dutunge imitima. Ili tuweze kuwa na mioyo y'ubwenge. Yenye hekima. Haleluya. Haleluya. Ukuri tugira umwete. Tukue na bidii. Umuntu aharura imisi yiwe. Mtu ahesabu siku zake. Mu bikorwa vyiwe. Anawekaga bidii ndani ya kazi zake. Agira umwete mu bikorwa vyiwe. Anakuaga na bidii ndani ya kazi zake. Mwebwe mwese mu nyumva. Nyinyi wote mnaonisikiza. Tugira umwete. Tuwe na bidii. Nituzi imisi dushigaje. Hatujui siku tunazozibakiza. Na misi tuzi. Hatujui siku. Yesu atevye. Yesu akikawia. Unaweza kufa. Mbegu uzopfa wakoze iki? Je, utakufa umefanya nini? Imisi ya uzoba wayikoze mwiki. Siku zako umezitumika ndani nini? Guharura imisi yawe. Kuhesabu siku zako. Nugukora ibikorwa vy'ikimazi mu mwanya ufise. Ni kufanya mambo ya thamani katika muda unaonao. Ibikorwa vy'ikimazi. Mambo yenye thamani. Dukora ibikorwa vy'ikimazi. Tufanye mambo ya thamani. Guharura imisi turagira umwete. Ukuhesabu siku lazima tuwe na bidii. Tutumike na bidii. Ibikorwa cyose. Kila kazi yote. Mungu musiguzi yavyanditse. Kama mhubiri alivyosema. Ukuboko kwawe kuzokwerekeza gukora. Eti kile ambacho mkono wako utakushindikiza kufanya. Eti ukifanye na nguvu. Ubikorana inkomezi. Ukifanye na nguvu. Kuki kuzimu hariya turaririye kuja. Kule kuzimu ambapo watu wataenda. Nta nama. Hakuna redio. Nta bikorwa. Hakuna kazi. Na ekayi. Hakuna kitu. Kandi hariya turaririye kuja. Kule ambapo tunataka kwenda. Nituzosubira kwikora. Ekayi. Hakuna makeup. Uhavuca umbwira ngo reka rero tubikore tu. Utanambia sasa wacha nivunje meno. Sawa bikore. Mfupa fanya. Bikore. Fanya. Mugabo wibuke. Ila ukumbuke. Kuhesabu siku zako. Wibuke guharura umwanya. Ukumbuke kuhesabu muda wako. Dufise umwanya muke. Tuko na muda mchache. Yesu ali hafi. Yesu anakuja. Ivyerekana kwa giraze biragaragara. Mambo yanayoonesha Yesu anakuja tumeyaona. Nimuze tukerebuke. Tugira umwete. Tuwe na bidii. Kandi nitwamenya guharura imisi yacu. Tena tukiweza kuhesabu siku zetu. Tuma dutunga imitima y'ubwenge. Itafanya tuwe na mioyo yenye hekima. Imitima y'ubwenge. Mioyo yenye hekima. Imitima iturongorera. Mioyo inayotuongoza gukora ibikwiriye, kufanya mambo yanayofaa katika wakati unaofaa. Haleluya. Haleluya.